Үтүө күнүнэн бүгүн муус устар тохсус күнэ 2025 сыл. Бүгүн аҕам төрдүн ууһун кэпсиир-ипсиир уонна отун төрүт һиригэр-уотугар Кириэс Халдьаайы Үөгэн диэн 100 киһини кыайбат нэһилиэнньэлээх, 100 саастаах учаастак диэн буолар баа этэ. Аха, учаастакка кэллибит. Ону хайдаа эрэ били Үөгэн устун диэн биэриини хаҕалыырбытын көҥүллэҥ. Ол курдук аҕабынаан бу биир уулусса баар, ол биир уулуссаҕа Биир уулусса аҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри онно биһиги Тэтиҥ диэн төрүппүт олорбут дьиэлэрэ тиийэ көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Дьэрэ, бу буоллаҕына уопсай дьиэлэр киирээти кытта дии. Сорохторго олорботтор эбит дии. Аһаа. Көрүҥ, манна кимнээх олороллоруй? Деляевтар олороллор. Балекка. Батта. Уонна киэсэлээх олороллор да? Аха, киэсэ киэнэ ханна баарый? Ботта? Аха. Киэсэ буоллаҕына Араппыана диэн биһи тэтиҥҥэ аттыбытыгар олорбут ыаллыы далбар хотун олох бу баар дойдубун үөгэй көрдүү көрдүүбүн күн аайы тахсан ыларбын онуоха үчүгэй баайдык үөрэ-көтө биэрээччи Ол кини уола. Онто бу ким дьиэтэй? Дилээптэр. Блин, олорботтор булаахпыт да. Да? Манна элбэх да хаамтахпыт дии Уруу малааһыҥҥа да кэлэ сылдьыбыппыт. Эдьиий Кэчикэҕэ, убай Алешаҕа кэлэммит манна сылдьааччыбыт. Хайыҥҥа өттүн көрбүтүм. Хааска өттүн иккис сырыым маннык кэлээһиним. Да. Дьиэбэ тутуллубут ээ, хата онно. Эдэрдэр кэлэннэр олус үчүгэйдик улахан икки мэндиэмэннээн дьиэ туттубуттар. Толбоонуттан тахай диэки олорбуттар этэ. Аа, чөкөддөр иһэр. Ааска аар кудайга куор көрсүбүтүм. Ону хотун киниэхэ бу хигэтин эмиэ ыытыаҕым. Көрөн астыныа дии саныыбын. Лохоом баҕар схаллаа дьиэ ким киэнэ эбитэ буолла? Хаабыһаптар. Онто бу кимнээх дьиэлэрэ? Аҕам однокласснига дьиэтэ. Хааска диэн батта. Ол онно күөл бар да этэ. Маҕан? Муоҕан. Ээ, тоҕ. Бөттүөр эбэ. Мантан уулаан олороллор ба. Хата буоту туора систиэмэтэ турар дии. Хаар бөҕө түһэ турар. Би уолла үөһэ дьааҥыттан кэлэн иһэммит кириэскэ сырыттыбыт уонна бүгүн эбээҕэһээ үөгэҥҥэ кэлэммит араас сонун устубутум. Онно ону эмиэ манна тиһэн таһаарыаҕым. Бу олус үчүгэй дьиэ туттубуттар. Элбэх оҕолоох эдэр ыал. Маннык эдэрдэр кэлэн олохсуйаллара киһи үөрэр дии. Көрүҥ эрэ, бу Үөгэн биир уулуссалаах диэбитим дии. Фекла Павлова аатынан, һэ? Бу. Онуоха буоллаҕына, Фекла Павлова диэн биһиги олус диэн чугастык билэр, билигин Ньурбаҕа бэркэ үлэлии-хамныы олорор Григорий Павлов, Григорий Иванович Павлов. Аха. Полиция полковнига батта дии. Аха, полковнига уонна начальникта олорор Григорий Павлов ийэтин аатынан эбит. Олус үчүгэй дии. Онон буоллааны бу Фекла Павлова уулуссатын устун айаннаан иһэбит. Ровно Гирииһэ буоллаҕына боһотортаата кэлэн барбыт үһү. Ото бу кимнээх дьиэлэрэ этэ? Сыромятниковтар үһү. Э? О, кими? Ныкынык. Бэрбэттэһэллэр. Дэрэ, алгы барабыт. Ото бу кимнээх дьиэлэрэ? Дьячковскай? Блин, уохтар да? Баһылай бардыбат. Ханна Баһылай? Бүлүүгэ хампа. Э, Бүлүү күнүгэр. Илбэҥэҕэ. Ааха. Олуҕар диэри. Ээ, хата олох хаамай буоллаҕа дии. Кинилэргэ эмиэ ыытыахпыт. Бу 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 дьиэ дии. Э, уруобуна билбит курдук маны хайаатым дии. Ээ, дьэ кинилэргэ ыалдьыттаан Илбэҥэҕэ. Олус үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Бу манна олорорбут эбит дии. Аха, кэлэ бара сылдьара буолуо, а? Били куоракка араас ыраах иргэ барбыт дьоннорго бу биэрии мин санаабар олох ахтылҕан дьоро түгэнин олохтуура буолуо. Ол ол эмиэ хаҥа дьиэ тутуллубут эбит. Дии. Бу кимнээҕин Бу Бурсовтар диэн. Бурсовтар. Бурсовтар диэн элбэхтэр была манна. Ити бээһэ түмэлгэ кэпсииригэр Бурсовтар дииллэр этэ. Көрүҥ эрэ, бу өттүгэр хаҥа дьиэ баар буолбут эмиэ. Кимнээх дьиэлэр эбитэ буоллар. Бу эргэ дьиэлэр эмиэ. Бу биир дьиэ быһыылаах дии. Батта дии. Энда кэлэ бар эрэ дьаама. Трансформатор уонна ол бу дилээ Бааска дьиэтэ үһү. Манна үчүгэй баайы бааннар баар. Аа буккуйан кээһиэххин сөп диэ. Аа Бурсап ким диэний? Андрей. Өндөрүй. Ээ диэ. Бу бааннары кыратык көрөн аһахха. Үс сылларыгар бу арааһа оҥорон таһаарбыттар булаати. Ото бу дьиэлэр ол көрү рота иҥин диэн хуртаати. Аха. Аха. Э, ол уһуйбуттар да. Туох уруота диэни? Вообще, а, Роза? Октя Тамара. Октя Тамара? Ээ, ол кыргыттар диэ. Оо, олоҕура ааппыт эбит. Бу дьиэ олоҕор эргэрбат да. Эбэтэр эргэ дьиэ киирбиттэр буолу кинилэр. Наһаа оннук эбит, 69 сыллаахха. Наһаа үчүгэй дии. Рота диэннээхтэр. Бу бааннарга дьэ бэйэҕитин өйдөөн Көрүөххүтүн сөп, сорохтор. Онтон бу өттүгэр буолла көрдөххө, эдьиийкэ ханнара турар этэ. Күүскэ баҕайы. Бу, бу турар. Дьэ, үс күн устата дьэ астаан бүгүн, бээһэ бүгүн отой. Испит хайдыар диэри аһааман баран эрэбит. Ол буллаҕына клуб турар. Батта. Улахан баай клуб ээ. Иннэ библиотека. Библиотека эмиэ сылдьыбытым бэҕэһээ. Чобай көрсүһүү тэрийбиттэрэ. Онто бу ким дьиэтэй? Дмитрий Уйбанович Павлов диэн. Оскуола директора. Оскуола директора? Ээ, хата дии. Бу дьиэлэргэ буккуллабын кимнээх-кимнээх диэн диэн этэҕин да? Дьэрэ доҕоттор, бу оскуола аны туран үөгэн олус түмсүүлээх нэһилиэк. Ол курдук буоллаҕына Хас сыллааҕыта эбитэ буоллар да, бэл соторутааҕыта дии. Алексей Алексеевич Павлов биһи убайбыт дириэктэрдии сылдьан көмүөл күүһэ, норуот күүһэ диэн иһиттэрэн хубуотунньук тэрийэн оскуола тутуутун хаалаабыттар этэ онтон хитэрэн-хоторон онтон залын олох тутуохтарын баҕарбатахтар курдук истибитим ээ ону буоллаҕына бэйэлэрэ күүстэринэн тутан били бара турбуттар ол иһин бу үбүлээн тутуллан Бастаан элбэхтэ мөҕүллүбүт этэ, онтон ол кэнтэн хайҕаммыт этэ диэххэ. Билигин манна хүрбэччэкэ оҕо баар быһыылаах. Уонна манна түмэл баар эбит. Билигин Алексей ол түмэл салайааччытынан үлэһитинэн үлэлии сылдьар. Бу өттүгэр эмиэ эргэ дьиэлэр. Ол икки мэндиэмэннээх эмиэ хаҥа дьиэ тутуллубут быһыылаах. Бу өттүгэр оҕо былаһаакката баар эбит. Чопчу кимнээх дьиэлэрин билэргин билэр буоллахха бу кимнээри дьиэлэрэ диэн этээр дии этэ. Бу эргэ мин үөрэммит оскуолам. Ээ бу? Аһаа. Эргэ оскуола бу. Батта. Оп, ким эрэ билэппиэтин хаалларан ааспыт. Билэппиэтин хайаха сылдьаллар. Ол былаана уһуйаан. Аһаа, билигин аҕыйах оҕо сылдьар быһа. Түөрт дуу, биэс дуу. Уопсай дьиэни уһуйаан оҥостон олороллор эбит дии. Бу икки уопсай дьиэҕэ өссө инньэ бара турар быһыылаах. Э бэтэрээҥҥэ олорор биһи убайбыт. Барда уопсай дьиэ оҥорон кээспиттэр быһыылаахпыт да хас эрэ сыллаахха. Хабаайаҕа турар. Онтон билигин ветхайынан Ол диэки мин өйдүүрбүнэн атын котельнайга чугас соҕус улахан хас даҕаны квартиралаах уопсай дьиэни туталлар диэн иһиттим һэ наһаа үчүгэй ол били хаарбах туруктаах дьиэлэринэн көһөрүү тосхолунан ударник барыта да киирэр онно а Үтүө күнү. Аһаа, үтүө күнү. Бу манна балтым Уля олоро сылдьыбыта. Онно биһиги манна хайын кэлэн буспуппутун өйдүүбүн. Айуу, итии даҕаны хайын буолбута. Өйдүүм тэбэтэ. Асасты асасты кып-кыһыл буола-буола тахха-тахха өрүүккэ хатыырбытын тыын ыла-ыла аны кып-кыра оҕолордоохпут хастаҕына. Бу кимнээх дьиэлэрэ? Матаркин Хэмэн. А? Матаркин Хэмэн. А, Матаркин Хэмэн. Ээ, ити Хэмэн хоһоон бээһаахпыт дии. Бу онтон? Аа, ол дикки эмиэ бааллар дии, ол эбэ дикки. Бу эмиэ уопсай дьиэ турар. Былыргы бу ампаардар быһылаара. Дии? Бу доҕоттор ФАП тутуллубут хабыс-саҥа икки да үс тыһыллааҕыта диэбитэ дии. Ол онно уопсай дьиэ баар, иннэ учууталлар иҥин олороллор эбит, уонна ити эдьиийбиккэ Катя олоро, онтон тахсан бу хаама сылдьабыт. Ол онно буоллаҕына Кузьмин Николай, Коля, Колюс диэн ааттыыллар ити. Аһаа, дьиэ туттан эмиэ чубаатык алаһа дьиэ тэринэн олорорун көрөҕүт. Бу өттүгэр буоллаҕына эмиэ эргэ дьиэлэр Кимнээх дьиэлэрэ эбитэ буолла? Кимнээх дьиэлэрэ эһэтэ? Бу балар билтээбэккин. Толбооно Бааска. Ээ, Толбооно Бааска. Оччоно ол кимнээх да? Толбооноптор да? Ээ, хата дии. Дьэ, Толбооноптор өтөхтөрө диэн буолар бу. Аа. Аны туран манна на интэриэһинэй бары иккилии дьиэлээхтэр. Хас биир дьиэ олорон халҕабыт иин дэһэллэр. Ол курдук хайыҥҥы уонна кыһыҥҥы диэн. Кириэс кэмэ оннук. Ону олох бары оннук хайдары били көһүөхтээхтэр курдук ханыыллар быһыылаах. Ээ, хэп тоҕоро. Били Кириэскэ баар Альбина хайыҥҥы дьиэтэ бу манна турбут эбит. Онтон көһөрөн бүттэр эбит. Ээ, ол дьиэ биһи оттон ыртахпыт хайна. Оо, улахан сэндвичнэй хотон баар һэ бити Айаал Кузьмин хаһаайыстыбата. Киними баһана хаһаайыстыба буолан онтон учубат үлэлии хамныһын дьэрэбит уонна министерствоттан көмө ылан тыраахтар ылынан игин хайда олорор биһи киммит Арсеммыт бигэ төрөөбүт кыра быраата Юра Кузьмин уонна үрдээ үчүгэй ырыалаах бырааттаах кириэскэ олорор кулукка үлэлиир буолуохтаах. Онтаарга эмиэ кэлэ сылдьыбыта тоҕус оһуордаах түһүлгэҕэ. Бээһэ Наташаны манна көрсүппүт дьиэтин аттыгар. Аһаа, отой спортсменнар ба. Бу кинилэр эмиэ туохтара бу, таайдара бу. Таайдарын дьиэтэ. Бу кимнээх дьиэлэр оттон этэ? Бу Ээ, ким? Хочуйа? Аа, Хочуйа диэн эмээххин олорбута диир. Бу эмиэ Кузьминна дьиэлэрэ кэллибит. Ото маҕан ааһа барбыт былаапыт да. Наташа олорор. Ээ, иннэ бар да. Эн нараа курдук өйдөөбүтүм. Бу кимнээҕий? Ол эмиэ баар улахан баадьы. Ол. Гоголептар. Күөгэлэптэр диэн үчүгэйдик хахалаталлар эбит Гоголевтары. Ол онно хотон онно баар дии онно. Ол эмиэ дьиэ баар эбит. Буоллаана Кузьминнар дьиэлэрэ мэҕэ манна сылдьыбыт. Манна оттон хайын устата уруумалааһына бэлэмнэнэн күүскэ отой били састааһыныгар идэһэ лээһиҥҥэ элбэх таһыртахпыт хонон өрөөн. Бу эмиэ хаҥа дьиэ баар буолбут эбит. Бэтти. Нэһилиэнньэтин ахсаана аҕуһун хас эрэ быһыылаах диэн өтөөн тибээһи хабаҕалаан этэллэр этэ. Уонна томан да кимнээх бааллар ба? Ким? Этэй били мисс. Якутия улаатта төрөөбүт иһирэ бу Ардана Сыромятникова ди. Манна Үүрүү көтүү айааннаа манна кыпкыччы сылдьанна. Натааһа хобо буһара турарын хайдара харахпар хатаан кэбиспиппин итиннэ. Хочуолунай, бу хочуолунай эмиэ хаҥатык батта. Бардын хааччыйан. Бардын хааччыйан оро. Бары үксүлэрэ уотунан уот э ма киин ититиигэ олороллор ди. Э онто үчүгэй ди. Бэт баҕай. Аха, түөт туох хачыгаар үлэлиир эбит. Аһаа, кинилэргэ барҕа махтал диэххэ, үлэһиттэргэ. Уоннутун айылҕаттан айдарыылаах Мария баар батта. Аһаа, Мария Испанията ким этэй? Габышева диэн. Киниэхэ эмэ кэлэн көрсө сылдьыбыттаахпын. Дьон үксэ. Ким? Ээ, Харбакаан Бааска бу. Бляска көрсүппүт батта. Аһаа, кини манна кэлэ сылдьар дуу эбэтэр? А манна ким эрэ олорор да Ээ диэ. Толбооноптор. Маннык эбит. Дьэ. Уонна тэтиҥҥэ чугаһаан эбит. Тэтиҥҥэ барыына олох ырыых паханна бара курдук ханыыр этибит. Онтубут чугаста эбитэ. Кыра оҕо эрдэххэ ыраах баай курдук этэ. Айылҕа быыһынан. Бу көрү баараҕай хатыҥнар уонна бу бу тиити этэрди. Өйдүүр буолуохпуттан турар диэн. Төбөтө тостубут быһыылаах. А? Блин, тэтиҥҥэ тиийиэхпит. Эргий хэмээр хааман. Аҕам дойдунахтан сотору-сотору кэлэн барар. Дьоно бары да бэккэ билэр буолуохтааххыт. Айаана саныыбыт манна кыппыйачаан киһи. Арсуула Амелиялаах Лусин бары кэлэ сырыттахтара кыра сылдьан. Онно ол кумаар хиир диин да. Бу хайдахтан эрэ Айыы, булааттааҕар сылдьан манна эдьиийэ үгэн кэлэн иһэрэ баар. Кэчикээ, эдьи кэчикээ диир, хылайдым диир ону биирэ үгэр. Ону оннук айанныыллар. Борис Павловы. Блин, моллаана дьарылык аата ким диэн этэй? Псевдонима? Аһаа, билигин Борис Павловтан ол үчүгэй олох уруйааччы быһыытынан отой ааттана тахса сылдьар кэмэ дии. Киһи сөҕөр-махтайар тыллардаах хоһоонноро хото-сотору куйаар ситиминэн тиийэн кэлэллэр. Дьэ, бу тэтиҥҥэ тиийэн кэллибит, онуоха биһи дьоммут манна кэтэһэн олороллор. Биһи ахтылҕан дьоро күннүүр күммүтүгэр. Ээ, арба, ол онно ыһыах төрдүргэҕэ былырыын 100 сылларын бэлиэтээн ыһыах түһүлгэтин хаҥардыбыттар, ол эбэтэр пааркаларын бэтти. Мухара Эн киирбиппит. Быһыппыт ырааттыы дии. Араппыан аҕа бу манна кэлэн Араппыаны үөгэйдээххин доо диибин. Оо дьэ эмиэ бу кыыс кэллэ диир. Аны буоллаҕына таххан кэлэр уонна үөгэй кутар. Ээ элбэхпат да өссө кут-кут диибин үрдээх киһибин. Оо дьэ үрдээх да кыыс дии дии үөгэй кутарабын диибин. Мантан таххан тура харахпар бу илэ баар. Былыргы ампаардар. Онто бу маннык былыргы ампаардартан араас олох былыргы биһиги өбүгэлэрбит хаҕанааҕы били тэриллэри булан чөбөтүк түмэл оҥостортахтара дии. Бу аҥардаах эбит. Ол аҥара онно олоро сылдьыбытым диэн эмиэ чөбө бэйэ көрсүүгэ биир да Эмиэ этэн аһарбыта. Ол дьиэр дьэ бу ээ бу туох дии умуһах подвал. Хай манна хаптаҕас да хаптаҕас. Уонна бу тиийэн кэлбит. Күчүгэ хайаах баар. Уойбут түмэлигэр ылбыт быһыылаах. Уоҕа эбит. Манна олох аҕыйах ыллааҕыта дии. Ааска аан хатаан кэспэт манна көрдөрбүтүм дии. Күчүгэ туһан киэн. Хайа туу көрдүҥ иһиттик? Дьоллун. Түмэлгэ көстүө өссө үчүгэй Манна бөҕүнээччи. Онтон бу Манна дьоммут эргэбит олордохтор дии. Ону билигин өтөхсүппэт курдук эдьиий кэчкээбит олорор, хайынаайы тахсар. Өссө бу диэки дьиэ тутуллар эбит олор. Туох били киин ититиини киллэриэтибит. Онуоха буоллаҕына бэҕэһээ икки Евдокияны кытта көрүстүм һэ. Ариас убайым аһыы олорон төрдүлэрбин билиэхпин баҕарабын эбээм туох хайдах далбар хотун эбитэ буолла диэн эппиппин дьэ манна эмэ эмээххиттэр бааллар дьэ кинэ ийэ элбээ кэпсиэхтэрэ диэн бардыбыт диэн Өмүнэн тураммыт сүүрэн-көтөн икки бииргэ төрөөбүт Дьөгүөрэптэр дьиэ кэргэннэригэр икки дуунньалар. Абааһыттан куоттаран улахан дуунньа уонна кыра дуунньа. Ону иккиэннэ ыһыртыбыт тоҕуон иккилээх уонна тоҕуоннаах. Онон кинилэр сэһэннэрин истиэххэ халгыы. Евдокия Егоровна первая диэн. Первая. Ага. Фамилияң онто? Егорова. Эмиэ Егоровна Егорова диэн. Ага. Дьэ, мин били эбэ эбээм туһунан ыйытаары, Маайа туһунан. Кини туһунан туу кэпсиэххин сөбүй? Маайа Көбүлээн Маайа буоллаат. Көбүлээн Мааса оттон биһиги Баһылайдааҕы кытта дьукаах олоро сылдьыбыппыт. Били аҕам сэрииттэн кэлиэн иннинэ. Ол кэлэн онно элбэх баар ыаллар. Көбүлээнэп Баһылай дьиэтэ буоллаат. Онно Попова Һуура баар, ким уонна Көбүлээнэп Баһылай кэргэнэ Хабыһаар Дэбдэкийэ диэн. Онтон анараата Көлөһүн Дэбдэкийэ диэн. Онтон аны Хаппайыынап Дэбдэкийэ диэн. Үс Дэбдэкийэ. Ол иһин Первое диҥ. Ол иһин Көбүлээн Баһылай эмээхинин хамыһар Лэбдикийэ диэн аат иҥэн хаалбыт. Онно былаана Сэбиэскэй былаас маҥнайгы сылларыгар кини холкуоһу тэрийэргэ үлэлэспит эбит. Төрдө туох Көрүҥ күөл кыыһа. Көрүҥ күөл аатырар өҥөдө баай сиэнэ дуу, хос сиэнэ дуу эбит. Ол ол инньэ гынан холкуостары тэрийэргэ дьэ үлэлэспит. Ол иһин хамыһаар диэн ааттам. Ол Баһылайы да? Дэбдикиэни. Дэбдикиэни да. Көмүлэнэ Баһылайка. Оччоҕуна ол мин эбэм Маайыс ийэтэ бо Хамыһаар Эбдикиэ диэн. Хамыһар Дабдыкиэ да. Хамыһар Дабдыкиэ Көбүлээнэбэ Маайа ийэтэ. Онно буллаана дьэ ол Хамыһар Дабдыкиэ дьигинэн Мандыыһаптар кыыстара эбит. Эбтэ. Ити күрүҥ күөлгэ олорбут баай киһи сөҥөдө баай дьиҥнээх фамилията Мандыыһап диэн эбит. Олор биир уоллара сэриигэ баран Баһылай диэн киһи өлбүтэ. Уонна мин билэрбинэн уонна то ол ким буоллаа дии Хамыһар Дабдыкия буоллаа дии сиэнэ хос сиэнэ ол өҥөдө өҥөдө оҕонньор хос сиэнэ буолар буоллаа дии Ол Көбүлээнэп Баһылайга кэргэн таххар ол таххан Маайаны төрөтөр Ол Маайа буоллаҕына кэлин кимиэхэ Өлөксөй Павловка кэргэн таххар. Хэп доҕор. Чочо эбээбит туһунан үчү баайдын иһиттэхпит диэттэн. Маайыс диэн. Бара таптаан мурун бүөтэ кыыс. Кэбилээнэп Баһылайга. Ульянаны иньэ диэбэттэр. Маасаны ньыкка дии. Бары таптык кыралара буолла. Кинини кытта Ылдьаана төрүүр. Онно Евдокия. Ханнык Евдокия? Ээ, ким де, ким диэтигин бииргэ төрөөбүт өссө? Ылдьаана уонна? Ульяна, Маша уонна Дуня. Дуня. Э? Дуня. Ээ, Дуня, көбүлээн Дуня. Аха, көбүлээн. Бэ, көбүлээн Дуняттан туох оҕо баар? Катя. Э? Катя. Ээ, Катя бар. Ээ, оннук эбит, аха. Антах ударника бар. Бар, онно баран эрэбит. Онно бардылар балар. Хеп-хеп тоҕо. Оннук эбит. Ол быллаана Көбүлээн Дуня ол кыыс аҕата ким буолла? Ким? Ким? Кытыа. Хара тыанап. Дүгүр. Кытыа Госа. Бая биэкэ абастан туохха хотонго үлэлээбиппит. Торбос көрбүппүт. Торбос көрө харайга торбос көрбүппүт. Торбосчут этибит оттон мааса туох арай биирдэ биригэдьиирдэр кэпсээтилэр. Көбүлээн мааса туоҕа торбосторун хааччахтара ыпыраастары диэбитэ. Мин буллаана торбос тутан бараммын биир да торбоско уу иһэппэт От эрэ биэрэбит. Хаҕардыы дьэ интернакка онус кылааһы бүтэрэн бараммын интернакка поварынан ыллылар миигин. Аһыы таҥныы соллайа аҕай сырыттым. Ол сырыттахпына хаалыа Баһылай диэн тойон биригэдьиир. Эн хотоҥҥо бар диэтэ. Хомойбутум иһин хайыахпыный оччотооҕу муҥкук буллаан дии. Дьэ хотоҥҥо харайга отуттар туттаран бараннар хотоҥҥо анньаам истилэр. Ону мин ыйы быһа торбосторго от биэрэр эбиппит, уу биэрбэт эбиппит. Арай биирдэ Аайа диэн Кириллэбинэ Павлов Кирилл диэн Ганя баар этэ. Ол ийэтэ Аайа диэн баар этэ. Ол уу баһан уу баһан баран бу ааһан истэн торбосторум бука бар онноҕо быһытса кэллэ. Хата уу биэрэн да диэт. Уох диэт. Онтон торбосторум 30 торбостаах бороскулаахпыт. Ону куораттан эттилэр. Дьөгүөрөбө торбоһо борооскута барыта үс бырыһыан баар диэтилэр. Онтон сотору буолан баран уус бэккэлэр алта торбоһум охтон түһэлээҕи. Хайҕаммытым кэнниттэн. Ол кэнниттэн дьэ уу биэрдим. Онтон өйдө киһитиэн үллээбит. Оттон оскуолаттан бараатта билбэт буолаайбыт. Хаах да хаах иикте иик от киллэрээһин хаах да хааһына дьэ ыарахан үлэ этэ. Оннук үлэлээн оттоо Мааса эмиэ ровно оннук үлэлиир. Үлэлиир онтон онно сылдьан арай биирдэ хаас иннэ туохха харайга үчүгэй баһыыр баар. Онно бары дьэ мустаммыт бырааһынньыктаатыбыт, оонньоотубут. Ото Павлова Евдокия диэн Хрисанфовна Дуня диэн биһик поколение буолла. Мааса, мен, Дуня, көбөдөн Дуня, Дуня ким этэй? Уля. Көбөдөн. Уля. Дуня ба. Дуня. Уонна Өлөксөй. Уонна элбэхтэр толбоно миисэйгин. Оччото оҕолор элбэхпит, элбэхпит. Бары бырааһынньыктаатыбыт. Ол бырааһынньыктаан бараммыт киэһэ тарҕаһыы буолла Тарҕаһыы буолбутугар Өлөксөйдөөх Мааса онно буссубуттар дьэ. Маасаны онно булбут Өлөксөй. Оттон булаана, ону булаана Павлова Дуня хөбүлүүрдэр эбит Өлөксөйү. Көдөхө боростой курдук этэ гыдан барар. Ытыы быылаат. Онно Дуням сыырар этэ. Тоҕо үчүгэй буолла. Кини көбүлэн Дуня диэни билээт. Балта. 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 Тоҕо үчүгэй буолла киниэхэ наар мусталла миэхэ ким да хайыһын көрбөт диир этэ. Инне диэтэ дии биһи күссэр этибит. Мааса кырыһыбай эбэт эбитэ баҕар. Билбэппин биэхэ ким да ыстыбат этэ, киниэхэ наар ысталлар этэ. Фёкла Павлова 62 нүмердээх дьиэтэ. Хайыҥҥа дьиэбит даачабыт диэн ааттыыллар. Чэ, тэтиҥ өссө да көрсүөхпүт. Оҕус үчүгэйдик тэтиҥнэргинэн күөгэлдьи оонньоон көрсөр диэн этэн тураммыт. Алгыы бу үөгэҥҥэ сылдьан Бэҕэһээ күн устата хонун устубутум, ол хонну истиэххэ, көрүөххэ, сэргиэххэ. Үөгэн 100 киһиэхэ тиийбэт нэһилиэнньэлээх, 100 саастаах Кириэс Халдьаайы учаастага бүгүн хайдах-туох олорорун билсиэххэ. Үөгэн бары олохтоохторо киин ититиигэ холбоно олороллор. Оскуолаҕа 20 оҕо үөрэнэр, уһуйааҥҥа 7 оҕо сылдьар. Саҥа ПАБ аһылынна. Уонна былырыын бу үс тэрилтэбит оскуолабыт, детсадпыт, кулууппут капитальнай ремону бардылар. Ону таһынан быйыл оттон ити хаарбах дьиэлэри көһөрүүгэ икки квартира тутуллуохтаах дьиэ. Нэһилиэнньэ көхтөөх олоҕун, киэҥ билиитин тыын тэрилтэтинэн олохтоох библиотека буолар. Библиотека иһинэн Айтыына диэн түмсүү үлэлиир. Түмсүү далбардара иистэнэллэр, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, анал байыаннай дьайыыга араас көмөнү оҥороллор. Бастаан баайыттан хаҕалаабыппыт, наскылары, наколенниктары баайан туттарбыппыт. Быйыл буллаҕына киэргэллэри тигэммит атлаатыбыт, ол хаччытын 10 тыһыынчаны биһиги туттардыбыт. Үөгэн элбэх ынахтаах хаһаайыстыбатын хаһаайына Айаал Кузьмин киниэхэ ийэтэ дьоно көмө буолаллар. Бу күннэргэ хас ынах төрөөбүт. Кыра уолум Айаал 2016 сылтан баһааны хаһаайыстыба тэринэн, улахан хотон туттан, оны тугунан граннан трактор ылан күн бүгүҥҥү дылы сүүһүн сүүһүнэн дьарыктана сылдьар. Билигин үс сүүһү үс ынах төрөөтө. Аны бүгүн өссө төрүүр уончака бар буолах. Кириэс дьоно үгүһэ икки дьиэлээхтэр кыстыыр сирдэрэ атын, хайылыктара эмиэ туспа буолар. Екатерина Кобельянова төрүттэрин дьиэлэрин өтөхсүппэккэ, Тэтиҥ диэн сиргэ сайылыыр үгэстээх. Ылыйдаҕына көһүөм диэн төрүттэрэ хаалларбыт былыргы тэриллэрин көрдөрдө. Былыр манна туох үс ыал олорор этэ. Урукку дьонум олорбут сирдэрин харыстаан, өтөхсүтүмээри сыл аайы кэлэн манна олоробун. Былыргыны умнубат туһуттан Үөгэн оскуола онобулун үйэтитэр сыаллаах Алексей Павлов түмэл төрүттэн үлэппитэ балтараа сыл буолла. Ол кэмҥэ түһүн балачча экспонаты хомуйдубут, тыһыынчаҕа чугаһыыр буолуохтаах. Ону таһынан элбэх хаартыскалар бааллар, үрдэҕин тиэсинэ былыргы. Уонна кэлбит дьоннортон манна билин хаамай интеллигент көрөллөрө диэн бу бу биһи оскуолабытын биир бастакынан бүтэрбит Василий Иванович Павлов 1937 сыллаахха бу оскуоланы бүтэрбитин туоһулуур хибилиствете бар. Үөгэн киэн туттуута олус түмсүүлээхтэр. Саҥа оскуолаларын көмүөл күүһүнэн тутан силигин ситэрбиттэрэ да элбэҕи кэпсиир. Тускулана Горохова Кобельянова, Томпо, Үөгэн. Дьэ, төрдүлэрим, дьонум сэргэм, эһээлэрим, эбээлэрим олорбут өтөхтөрүгэр махтал, туску диэн тылынан арыланан алгыы айан тутабыт. Биһини кытта бииргэ үөгэн олус түмсүүлээх уонна бу 100 саастаах ытык мааны иһиттэн биэриини көрбүккүтүгэр махтал. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Араппыан өһүөгэй мантан таһаарааччы эбит. Мантан таһааран турара харахпар бу баар.